Salah satu desa yang terendam banjir adalah Desa Pajurangan, tepatnya di Dusun Sekolahan, Kecamatan Gending, Kabupaten Probolinggo. Di dusun ini setidaknya ada belasan rumah yang terendam banjir. Nyaris warga tidak sempat menyelamatkan barang-barang dan perabotan rumah, pasalnya air datang saat dini hari. Di dusun sekolahan ini sudah kali ketiga sejak musim penghujan ini selalu terendam banjir. Banjir ini disebabkan dari sungai desa setempat meluap. Menurut Rizka Amelia, warga sebelumnya banjir datang di wilayah Probolinggo sejak semalaman diguyur hujan deras. Air datang sekitar pukul 3 dini hari. Mulai jam berapa tadi hujannya? Tadi malam jam 11 Mas. Sampai jam? Sampai pagi? Pagi. Sampai pagi. Iya. Harapannya warga apa, Bu? Ke pemerintah dibuatan tanggul lagi atau bagaimana? Iya Mas. Biar tidak masuk lagi Mas. Selain disebabkan debit air yang semakin besar, kurang tingginya tanggul pembatas sungai hingga menyebabkan belasan rumah di dusunnya terendam. Selain di Kecamatan Gending, banjir juga merendam puluhan rumah di 2 kecamatan lain, yakni di Kecamatan Dringu dan Kecamatan Leces. Total ada 3 kecamatan yang terendam banjir. Warga berharap pemerintah setempat memberikan bantuan berupa obat-obatan, khususnya obat gatal, dan membangun tanggul yang lebih tinggi lagi. Dari Probolinggo, Farid Falevi melaporkan.